Pasal samsao kamu sita behseh in tin, pasal samsao khat in kapho in tin, asam kitan chom in numei banga chu gunda banga kati ahile. Pakai Jesu jong asam asao ve ahin tia ahin donbut. Kalunghang behseh in tia tile, Pakai Jesu jong sangkhol chol kia khula nang jong kia tangem kati ahile ga anom kit lou chu. Kanuija mong mong tulai mihem te hi. Ama i khat na lai cha cha bou khu. Ama dei na lai cha cha bou khu ladoh uvin tin. Adei lou na lai cha paimang uvin tin. Pathen thu hen lang Bible thu hijongle. Datmo imu ve. Eiho hin Pathen thu jong hi eiho dei dia iman Bible kikai u, Bible kikaisah lou, Pathen kikaisah lou na. Tua kami kihoupi pa ang chu proof nahi, nakihet jeng u.